lalpa iswa Krista mingin tukan jinga hian chibai thaber atharin kan buk le cheu pathian thu thiang hlim chiarin ilo ngai thlang u rom mi ten hena tirko thiang hlim pola le khathon bung ni chang sri thu thil thra ti fan fana ro puina le choi moina le boral thailo na zong tu ten hena chuan chatuan nun na ape ang lalpa na thu kan zatan malmin som sakro se tukin jinga kan thupuya tan chuan Hringnun Banking ti hi kan thlang chuak ane ola tirko pola chuan helai kan Bible chang chiar a hian mi Hringnun chu banka sumda khol angin ate khina sualna ta in lam let na konga milu lul le thin lung khau te chuan pathian ro rel na fel tak alo lan ni tan chuan an chunga thin urna an khol khom ani tin asoi masa zeta chutiang bokin ring tu thil thra ti fan fana athalam tlata khovel thila ro puina le choi moina zong lova boral thailo na Iswa Krista chanchin thra ngai hlua zong tu ten hena chuan thil thra an khol khom thu min thril ani chung mi ten hena chuan tirko chuan ti hian asoya chatua nanun na pathianin apeang ti in tirko thiang hlim pola hi adolwang ti ringila kan pathian thu po hi adolwang ti ringang u sual na ko nga tlan te chuan fello na lam thilte voin thegin an chena chung thilte awang chuan boral na lam tluang an zoang nima sela thatna beisaya boral thailo na Iswa Krista chanchin thra ngai lua zong tu te chuan chatuan nun na an nei don ane kan bank account na kan sumda kholang zel mai le lo mia lovin pe ki le vek kan ni don ane pathian chuan ami te an thil ti ang zelin arel sakang ti ziak ang khan lalpa na thu kan zatan mal min som sakwa se amen